servait de noix de coco. Mais un jour, Joe se lassa de jouer et il décida de courir les aventures. D'abord, il grimpa sur un arbre. Plus haut, plus haut, toujours plus haut. Une fois au sommet de l'arbre, il découvrit le ciel. Un ciel bleu comme il n'en avait jamais vu, car il faisait toujours sombre en bas dans la jungle profonde. Ensuite, il découvrit un océan tout vert, comme il n'en avait jamais vu. Et là, se dit Joe, le monde est plus vaste que je ne pensais. Je me demande à quoi il ressemble, de l'autre côté du ciel et de la mer. J'aimerais bien le savoir. Il dégringola donc de son arbre. Et interrogea les autres animaux. Mais eux non plus ne savaient pas. Eh bien, dit l'éléphant, la seule chose à faire, c'est de construire un bateau et d'aller voir ça nous-mêmes. Il se mit donc à déraciner des arbres. Avec ses dents aiguës, le crocodile scia des arbres pour en faire des planches. En guise de marteau, les singes prirent des noix de coco. Et tous les oiseaux de la jungle tissèrent des cordages et des voiles avec le fouillis des lianes. Tout le monde s'y mit. Et quand le soleil revint le lendemain, il fut bien surpris de découvrir un grand bateau tout construit et prêt à prendre la mer. Tous à bord, cria Joe, qui s'était nommé capitaine. Tous à bord! Et n'oubliez pas que désormais, il faut m'appeler commandant Joe. Allons, tous les animaux, rejoignez le bateau! Part à lever l'ancre, hissez les voiles, en avant toutes, cria le commandant Joe. Et les voici partis. Pendant bien des jours, ils voguèrent vers le sud, toujours plus au sud. Il faisait de plus en plus froid. Il voguait toujours, et il grelottait. Mais un jour... Terre! Cria le commandant Joe. Et avant même d'avoir pu se cramponner, crac! Le bateau venait de heurter une île longue et toute noire. En avant! Cria le rhinocéros. Allons à terre pour y faire du feu. J'ai froid. Et il bondit sur l'île, suivi de tous les autres. Mais qu'est-ce qui m'arrive? Grogna soudain l'île en ouvrant un œil. Puis un autre. Puis une gueule grande comme une caverne. Car cette île, le croiriez-vous? Mais oui, c'était une baleine. Vous me chatouillez, dit la baleine. Ayez la bonté de vous retirer. Les voyageurs effrayés remontèrent à bord précipitamment. Et reprirent leur route.